Eli likomkhulu lephondo laseLimpopo kwaye yeyona dolophu inkulu yalapha. Ngoku sele kugqiba ulwaphulo-mthetho, abaphuli-mthetho bahlelise kabuhlungu abasetyhini kunye neenkondekazi zalapha. Imibutho yoosomashishini nabaqhubi bezithuthi zikawonke-wonke babambisene namapolisa ukuthomalalisa izinga lolwaphulo-mthetho. Kodwa kuyo yonke loo migudu nabo bazibona bengamaxhoba. The one old lady, like a 65, 70 years old lady, she come to one Pakistani shop and she say this thing, means they rob her. So when they rob her, then they call us. We go for patrolling with the Monquing Taxi Association and CBD. When we go there, these guys run away. So after that, we come back to the shop. When we left here, after a few minutes, that all guys, they come with pangas. They come and stab the Pakistani guys only. Uthi abaphuli-mthetho abanalusini bathathela abantu imali zabo bafike kwizithuthi bengenamali kwaye ababanjwa. Abakontsasane bathi abalali behlayo bezama ukususa ezizikrelemnqa kule dolophu yasePolokwane. We can't necessarily say there is an organized group that is targeting businesses. So for now we regard that as crimes that are being committed in the city of Polokwane. But we have got plans in place, the station has got plans in place to counter or to mitigate against such tendencies. Ukuqhekezwa kweziyobisi sesona sizathu sibekwayo ngokunyuka kwezinga lolwaphulo-mthetho kule ngingqi.